Kandidatu Prezidente Repúblika númeru sorteiu 8, Jenerál Lere Anan Timur, seidauk foti desizaun atu apoiu Francisco Guterres Lú-Olo ka José Ramos Horta iha eleisaun prezidensiál segunda volta ne'ebé sei realiza iha loron 19 fulan Abríl tinan ne'e. Membru Komité Sentrál Fretilin Segunda Jerasaun, Tenente Jenerál Reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, seidauk deside atu apoiu kandidatu na'in-rua, José Manuel Ramos Horta no Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé sei kompete iha eleisaun segunda volta, tanba kolen konsekuénsia husi kampaña ne'ebé hala'o durante semana rua ho balun. Duni sekretáriu-jerál, la'ós sekretáriu-jerál de'it, ha'u hasoru mós ha'u-nia alin, ha'u-nia maun Lú-Olo. Nia mai fó-hatene ba ha'u atu bá hamriik iha palku sira na'in-tolu. Ha'u dehan katak até agora ha'u seidauk deside. Ha'u seidauk deside. Primeiru ha'u kole. Ha'u kole tanba semana rua nia laran ha'u la'o mesak. Daripada la apoia, ha'u la'o mesak iha nivel nasionál, tanba ha'u kole. Durante konferénsia imprensa, Lere Anan Timur mós husu ba apoiantes hotu ne'ebé mai husi partidu polítiku no organizasaun oioin atu fila ba ida-idak nia partidu, hodi hili kandidatu Prezidente Repúblika tinan 2022 to'o tinan 2027 iha eleisaun segunda volta, loron 19 fulan Abríl tinan ne'e. Nune'e, nia mós promete sei deklara kona-ba ninia apoiu iha tempu badak. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.